Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag itak at impatulod. Ti pagaman nagpailingan di tinagan a Marlon. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga isalaysay ito'y pakasarita kiti biyag. Tabarang makaitad iti basit nga adal, kadag iti padak adumdumheg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marlon. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agsinatan dito isang wanan ti hotel, Almira Hani. Kaya't ka kumang itulod di Jibalayo. Amangan lumakita na tati asawam. Wen hani, santan nga kuyog aging ka iti sentro. Kat okay lang nga oray saan nak nga itulod. Tinapatag, nagkita tamanin ita. Gusto ka, Almira. Laglagi pang nga ay-ayatan ka unay-unay. Agpapan kanyak, ay ayatan ka mat unay-unay, Marlon. O sige nga, Rod. Kat agan-anad ka, itidalan mo nga agawid. Nasaya at tanauray kamutlaangan iho. Mabalin ka di agsarita ta. Katuna, mama. Apay. Anya ka di tinapatag nga ibagayo kanyak. Kaya't kamanen apalagipan. May papan itimadi a relasyon nyo kini Almira. Mama. Pangaasim ko maiho. Adaywa mo na di ababay. Amumat nga da pamilyaan na. Iso nga adaywam kuman. Maasi kayo kumamot iti anak day ta asawa na. Pasensyakan, mama. Ngamjak mabalin apat gantikid-kid dawam. Jak kayat nga agin nadayaw kami. Gaputa ay ayatan mi titunggal maysa. Anya, ngam kasanoon no maisagmak ka gapoy ti day tabanag. Saan mat siguro, mama? Baybay ang daklat ako man iti kayat kong aramidan. Di kagdanag. Sa anak to ang maisagmak, gaputa kanayo nakmat nga agan-anad. Nakasingsing pet ti asawa ni Almira. Awa na pulos mading pakpakita na itilaksid ti pan nakaduktal na iti mading aramiden nyo iti asawa na. Agpain ka humabat, Marlon iho. Ado dita tinasaysaya at ngem iti dayjay a babae. Awan bibiyang ko kadagita nga ibagbagayo, mama. Basta jak kayat ti mayadayo ka ni Almira. Gaput ay ayatag unay. Oh, Pare Marlon. Oh. Apay akas tati panangkitam kanyak, pare Alex. Adda ka dirugit iti rupak. Awan, nga mamok. Nagkuyog kayo manan iti dayjay nga Almira, di kalman. Di kan makapaglibak. Gaputan, nakita kayo amismo. Ket, anya ko mano nagkuyog kami. Ken anya ko matibibiyang mo, nga oray man pa'y nakita na kami. Ulitak manin nga ibaga. Dakas ter aramidan niyaw. Apay, saan ka kadi ama konsensya? Mabalin ang marakrak ti pamilyada, gapukin ka. Saan ka kadi ama siya ni ti asawa, kan anak na? Sumardang kaditan, Alex. Awan bibiyang mo kada kami kan ni Almira. Naawatam? Sa bali nga minti pa nagrasrason mo, pare. Nupay kasta. Jak tulat na mauma amang palpalagip kan ka. Gaputan na patag ka kanyak, gayem. Ulitak mo't nga ibaga, Alex. Awan bibiyang mo kada kami kan ni Almira. Gaputa agin inayat kami. Naawatam ka di, pare Alex. Nala, makamukha nga rodan, pare. Natangken at talaga ti ulom. Nasaya at tanadanon ka dito'y balay, Marlon, ading ko. Adda na patag nga ibagakan ka. Anya day ta, manang Ela. Pangaasim, dumngag ka kumakanyak. Adaywa mo na di nga Almira. Amumot nga dan pamilya na. Pangaasim tapot demon no anyaman ti may papan kada kayo. Ti relasyon nyo ti kayat ko asawan. Amangan no maisagmak kagapo iti mading aramidin nyo. Da kayon ti pagsasaritaan dagiti tattao. Saan kayo kadi amabain? Kunak tumat aday tamanan abanag ti ibagam manang Ela. May sakamat aman nakibiyang. Di mila kayat ama isagmak ka. Iso abagbagaan ka, ading ko. Daytoy laang ti maibagak manang. Awan makalapad kada kami kan ni Almira. Gapo taagin inayat kami.
Amom ka di, nakaragrag sakak. Gaputa kadwa ka manan nga agpasyar ita dito'y parke. Almira, hani. Oray siyak, Marlon. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat, hani. Ala, ituloy tanti agpasyar. Kalpasan na, mapantan tumanan iti hotel, asigud apapapananta. Siga ti makaamo. Sumurutak iti oray sa dino apang ipanam kanyak. Gaputa ay ayatan ka. Nasayata nakita ka dito'y, Almira. Rudy! Into madamdama. Di mo kumaliplipatan agatangan ti agas ti agurigor nga anak ta. Sige, di ta kayon. Oh, Almira. Pudno ka diti bagbagana. Uwan, Marlon. Gatangot to at talaga ti agas into nagawidag. Umay ka, mapantakit din. Saan mulatan nga ikan kanuday di a tao? Agpasyerta. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Mapan kung to kitaan ti anak ko nga agsakit. Naimbag nga oras mo, Marlon. Anya ti masapol mo kanyak, Manong Rudy. Kanapay nga imay ka dito'y balay mi. Saan ako nagpalpalikaw pa'y? Kaya't ka akasarita, may papan kini Almira nga asawak. Amo kung ti may papan iti relasyon nyo. Ngam sa anak lang agsasao. Tapnaon mapasamak ariribok. Anya. At dak ita. Tapno makisarita kiti nasayatkan ka. Pangasim ko ma. Adaywam ti asawak. Ipagpagapumla ko man iti may sang anak mi. Diyak kaya't amarakrak ti pamilya mi. Mabaling ka di, Manong Rudy. Awan panawon ko adumngag kadagita nga ibagbagam kanyak. Kan may sa, nalabit nga awanan panagayat ti asawam kan ka. Isu apumanaw kan dito'y balay. Talaga gayam nga ang panunot mo, Marlon. Gamda ito'y tilaglag ipam. Diyak itulok, ngagnanayon ti relasyon nyo iti asawak. Anya? Pumanaw kakit din, Manong Rudy. Awatam langan ti kinapudno. Nga awanan panagayat kan kati asawam. Kat dumtang to ti aldaw, asumurot kanyak ni Almira. Gaputa siyak itan, ti ayayatan na. Amuklatan no anya ti imay imbaga ni Rudy kan ka, iho. Mama, Pangaasim ko, Marlon. Likli ka mo ni Almira. Gaputan na dagsen abasol iti Diyos ter aramitin nyo. uray anya pa iti ibagbagayo, Mama. Jak to aramidan ti kasta. Gaputa agpinpin natag kami. Kan may sa, siyak itan ti ayayatan ni Almira. Rumbang nga rod, ada kami adwa ti agden na. Minamaagday ta pa nagrastrason mo, Marlon. Apay, saan ka kadi amabutang iti mabalin nga aramidan ni Rudy kontrakan ka? Saan ko akabutang dayji a tao, Mama? Kan may sa, siyak itan ti ayayatan ni Almira. Isu nga awan to nga rod Apolos, ti mamagsina kada kami. Nakikita kayo manan kini Almira nagkuyog idikal man, pare Marlon. Amom, siyak ti masiksikuran. Gapo iti madingar aramidan nyo. Kat, anya ko mano nagkuyog kami manen. Anya ka di ti parikot mo maipapan iti ta. Siyak ti mabutbuteng para ken ka, pare. Kasano, numapanunot ni Sir Rudy ti agdarom. Sigurado mabalod kayo, ano kasta? Awan serbi dagita nga ibagbagam, pare Alex. Kat daytoy laang ti maibagak. Siyak itan ti ayayatan ni Almira. Isu nga awanan ti maaramidan ti takrot nga asawa na. Ala, makamukha nga rodan, pare Marlon. Ngam sapay lang ko ma. Ta saan to analadaw ti amin. Inton makaamiris ka. Anya ka di manan ti umay mo ibaga kanyak, Manang Ella. Apay nga adda ka manan dito'y balay. Amok nga amumun ti gagarak ading ko. Kayat ka manin apalagipan, gapoy ter aramidan nyo kini Almira. Pangasim kumamot, aday wamon day di a babae. Gaputa mabutungak iti mabalin a mapasamak. Amangan no makapungtot niya asawa na, kat anya pa'y ti mapanunot na nga aramidan kan ka. No day tamanan ti ibaga, Manang. Pangaasim ta agawid kan. Gaputa jak kayat ti agtungpal iti ibagbagayo.
Awan to apulos ti mamagsina kada kami. Gaputa agpinpin natag kami. Mamin ano kadipay nga ibagak dayta. Talaga adi mo kaya ti dumngag iti pamagbaga, Marlon. Ala, makamukha nga ron. Sapay lakuma, tadi kan to agbabawi iti udi na, gapu iti kinatangken ti ulom. Saan tapay nga agawi, Dani? Ituloy tapay tagpasyar. Kalpasan na, mapantan to ag shopping iti para kada kayo iti anak mo. Siga ti makaam mo, honey. Sumuro taklata iti sa dino man akayat mo apapananta. Agyamanag. Ay ayatan ka unay. Kat jak kayat nga agsinata. Kasta Ahmed, siga ti ay ayatak. Saan kat ati asawa? Pangaasim ko, ma'am, Manong Rudy. Isanod mo ti daro mo kontra kada kami kan ni Almira. Jak kayat ti mabalod. Namin ano a kinasarita kay di. Oh, Nagpakpakasyak pa nga daywam ti asawak. Ngam di nakimpangag. Ituloy ko ti reklamo kontra kada kayo. pangaasim, Manong. Isanod mo kumati daro mo. Nabatad dagiti pamanagnek. Isungag talinaid kayo ang nakabalot ken ni Almira. Una yan dahi ito ang nagbanag ang ading ko. Maasyanak unay iti kasasahan mo. Agpapan kanya. Kas lamadudog ti pusok ang makakita kan ka dito pagbaludan anak ko. Nagsakit para kanyak ngayon ang Marlon. No dimngag kalakuma kada kami ini. Nalabit asana napasamakan ka ti kastoy. Pakawanan da ko, mama. Nabulsa kak iti panagayat ko kan ni Almira. Ala, no pa'y kasta tinapasamak. Pagsingsingput ka di po eh. Barang makaruar ka tumad lang. Husto ni mama ating ko. Mangnamnama kami ang mapasamak to dayta. Basta agsingsingput ka kuma. Di kagdanag. Kanayon da ka asarong karan. Kumusta kan dito pare Marlon? O toy, inyagan kayo ti prutas. Makan ka. Tapno pumiksa ti resistansyam. Agyamanak, pare Alex. Maladingitan. Kan masayangan akin ka pare. Ang aman niya nga rod. Agsingsingpat ka dito pagbaludan. Tabarang mapabiit ti iruruar mo. Un pare. Talaga akas tati araminak. Katagyaman na kayo. Sapay la kuma. Tadanto pa'y masakbayak. Itilaksid ti kasto ana pasama kanyak. Wan pare. Kadwada ka mangidaw-dawat iti dayta. Ita, ikarkarok pay laeng ti basol ana aramidak, Mr. Lonely. Mangnamnamaak nga danto pay gundaway a makarwarak ket mawayawayaanak manen. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Marlon. Marlon, pagayam ko, pudno anarigat ti sitwasyon mo ita. Ang amanya nga rod, anusam, tanyangay ket nagbasol ka. Tay kunada nga ruden, no sana nasaya ti aramid mo, dakes tumet ti pagbanagam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlon. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.